Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi ekta apni khan ke video loi ani ase. Etu tu hoile tu farmer corner te status khan check kuribole kineka moikhan etu registration number tu pabo. Etu la opor te ami video loi ani ase, sabo ahibi. Etia yate Google khulibo. Google khuli kena tate PM Kisan likhi kena page khulibo, yate click kuribo. Etu piche te interface eneka dikhai dibo. To official website eneka interface dikha piche te niche te scroll down kurina know your status koi kena dikhibo. Etu moi arrow dia etu ke click kuribo. Etu know your status ke click kurise koile eneka next page khulibo. Tate know your registration etu ke click kuribo. Kile koile registration nai koile to, specially notun khan register kura khan number, registration number nai koile to know your registration ke click kuribo. Etu ke click kurise koile tate mobile number halibole option ekta pabo. Etu jaga te moi arrow dia jaga te mobile number fill kuribo. Mobile number fill kurina aru tate captcha code fill kuribo. Captcha code fill kurina tate aru get mobile OTP ke click kuribo. Eneka click kurise koile aru yate notun page ekta khulibo, know your registration number. Tate OTP aru fill kurina get details ke click kurile apuni laga sob to tate pai jabo. Farmer registration kura phone number te OTP ahise koile apuni yate moi arrow dia jaga te apuni OTP, yate OTP fill kuribo. To OTP fill kura piche te apuni get details ke click kuribo. Ena click kurise koile yate know your registration number koi kena yate sob dikhai dibo. Niche te moi arrow dia jaga te registration number pabo aru next te name pabo. Etu moi blur kura tu hoile tu security purpose karne blur kura ase. Etu yate registration number aru name koi kena yate next page te khulibo. Etu apni khan ke moi arrow pra direction dia etu ke sai lobi. Aru next te eneka aru back kuri kena enter registration number. Age te apuni registration number pai loise. To registration number paise koile to yate apuni enter registration number. Age te ami dikhai dia etu registration number yate enter kuribo. Enter kuri kena next te captcha code etu fill kuribo. Captcha code fill kura piche te aru next te get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kurise koile to etia eneka next page te ena khulibo, enter OTP. To enter OTP to apni la phone te already ahina thakibo. Etu OTP ahise koile aru yate fill kuribo. Registration number pa piche te etu aro back kuri kena etu status check kuribo karne eneka process jabole ase. Yate enter OTP, apuni laga phone te OTP ahise koile aro next te get data etu ke click kuribo. Etu get data ke click kura piche te aro eneka next page khulibo. Eneka apuni khan ke interface eneka dikhai dibo. Personal information koina thakibo. Etu registration number aro date of registration koina thakibo. Etu blur kura tu hoile tu ami security purpose karne blur kura ase. To yate sob eki thakibo, name of farmer thakibo, address thakibo, aro father, spouse aro guardian name, mobile number, etu poila bana video nishina he eki type he ase, eki system thakibo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Personal information piche te etu yate main etu ase, eligibility status aro latest installment details. Yate ekta tu ki ase koile FTO process red pra cross mark dikhi na ase tate aro no ase. Etu la problem ekta ase ki, ki karne etu hoise? Niche te tu likhi na ase RFT signed by state for 15 installment koi kena tu di kena ase. Hoile bi yate FTO tu hoile no koi kena ase. Etu tu kineka hobo? Olop din aro rukhibo lage. Etu piche te takhan eku diktar nai koile toh tate FTO process te yes koi kena apni khan ke etu status tu dikhai dibo. Aro yate account aro kiba ekta diktar ase, Aadhaar account tu DBT link nai, nohole bank te problem ase, eneka la problem khan thakishe koile toh tate rejected koina olabo. Aro reason for koina thaka jaga te tate remark dibola ase. Hoile bi itya tak toh hoile takhan FTO process etu no te he rukhi na ase, aro RFT signed by state for 15 installment koi kena toh di kena ase. Hoile bi itya tak eku reject aro ki ki objection laga eku dia nai remark khan toh. Kineka aro next te further process jabo aro ki takhan pra tate aro update kuribo, etu tu moi next video te banai dibo. Hoile bi aji tu hoile registration number tu kineka pabo lage, napai kena thaka khan aro najani kena thaka khan, etu registration number kineka pabo, etu mobile OTP pra, know your registration number, etu la opor te. Aro FTO process tu itya tak no te ase koina etu short pra etu video banai di ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Aro aji karne imane. Thank you so much for watching and see you next video for more update.